no baile, que desde ahí no tiene que subir para acá. Si le da pena no importa, le canta al niño y la verdad. Con este grupo sabroso somos todos ahora, yo le canto. Pero qué barbaridad, yo pido un fuerte aplauso, señores, para la señorita. Qué elegante, qué bonita. Y si te canto y te digo, y estas son las mañanitas, y estas son las mañanitas que cantaba el rey David.